Fi'n Slaymaker a dwi'n weithio yn y Brigands a dwi'n dod o Coleg Powys. Yn enw fi di Catrin Jones a fi sy'n reolwraig ar y Brigands yma ers mis Medi llynedd. Da ni wedi bod yn lwcus iawn o fod yn rhan o brosiect drwy Coleg Powys sydd yn rhoi hyfforddiant a profiad on the job fel petai i fyfyrwyr sydd yn dilyn cwrs lletygarwch o fewn y coleg. Ar hyn o bryd, da ni ddigon ffodus o gael Jess hefo ni sydd yn gweithio allan yn dda iawn achos mae Jess yn cael lot o brofiad ac yn ehangu ar ei sgiliau hi. Fama dwi'n waitress, housekeeper, rhai weithiau dwi'n receptionist. Rhan fwyaf o'r amser dwi'n gweithio mas fyna hefo'r bwyd a'r pobl. Mae'r math o waith mae Jess wedi bod yn gwneud dros y cyfnod yn wahanol iawn, allith o fod yn croesawu gwesteion, i fod yn gweithio tu ôl y bar, i fod yn cymryd ordors, yn cymryd yr arian hefyd yn y bora hefyd, ac felly mae'n dipyn o sialens i unigolyn sydd yn dod fewn yn oer i'r diwydiant. Ond wrth gwrs, achos bod yna hyfforddiant wedi bod o'r blaen o fewn y coleg, mae Jess wedi dod i fewn a mae'n cymryd yr awena hefo bob peth. Dydd Llun dwi'n mynd i'r coleg a dwi'n coginio masterclasses sort of thing. So, dwi'n neud vegetarian ar y munud a wedyn dyn ni newydd orffen meat unit, so ni'n neud butchery, peth fel hwnna. Wedyn mae pobl yn gofyn o hyd be mae'n blasu fel, lle mae'n dod o sut ti'n neud o. Oherwydd dwi wedi neud rhan fwyaf o'r bwyd yma yn coleg, dwi'n gwybod da, dwi'n gallu dweud. A mae'n dda i wybod hefyd sut mae pethau'n weithio yn y cegin, fel dwi'n gwybod pa fath o pressure mae nhw o dan. Check on table of 2, barbecue ribs and a club sandwich, please. Mae'r Brigands dan Fanner Betws Hall wrth ymyl Betws Gadwain Drenewydd. Mae'r perchenog Mr Gwyn Evans, mae gen fo fusnes magu ffisantod llwyddiannus iawn ac felly fel rhan o'r busnes hynny, mi rydyn ni'n darparu llety ar gyfer bobl sydd yn dod yma o dros y byd i fod yn saethu rhwng y misoedd mis Hydref a mis Ionawr. Ac felly mae'r clientele sydd genna ni yn reit exclusive. Nes i ddechrau ar ddiwedd shooting season, so obviously oedd o'n brysur iawn. Oedd yn dda, oedd yn exciting. Maen nhw'n talu llaw wedi bod yma a maen nhw eisiau cael service perffaith iddyn nhw. Mae'n neis, dwi'n hoffi teimlo fel maen nhw wedi cael amser neis yma. Un peth sy'n gwneud o'n unigryw i'r myfyrwyr i fod yn gweithio yn y Brigands ydy achos bod yr clientele sydd genna ni yn gwahaniaethu cymaint o fod yn rhywun werin datws fel petai sydd yn dod draw am bryd o fwyd ac eisiau paent tawel i bobl sydd wedi arfer hefo cael safon reit uchel o wasanaeth. Felly mae'r profiad mae'r myfyrwyr hynny'n ennill wrth orfod gweini a mwy neu lai darparu safon uwch neu be fydden nhw'n falle arfer hefo. Dwi'n teimlo bod hwnnw'n rhoi hyder personol iddyn nhw. Dwi'n hoffi bod efo pobl, so dwi'n hoffi y cwsmeriaid, dwi'n hoffi siarad iddyn nhw a jyst neud yn siŵr bod nhw'n cael amser neis yma. Mae recriwtio i'r maes yma yn anodd iawn i gael y bobl sydd yn gweddu i'r awyrgylch a sydd yn gweddu i'r ardal. Dwi'n bendant iawn o'r ffaith bod fi eisiau cymryd Cymraeg i fod yn gweithio mewn gwasanaeth fel hyn, sydd mewn ardal sydd yn 66% yn Gymru Cymraeg. A dwi'n teimlo bod hi'n hanfodol bwysig bod ni'n gallu darparu gwasanaeth o safon uchel iawn yn ddwyieithog. Ac felly mae'r coleg wedi helpu ni hefyd i gael nid yn unig siaradwyr Cymraeg yma, ond siaradwyr Cymraeg o safon sydd wedi cael ei hyfforddi'n drylwyr, sydd yn hyderus a sydd yn gallu ychwanegu at ni fel busnes. Sgiliau dwi wedi cael o'r coleg, dwi'n meddwl oedd nhw definitely'n helpu fy yma oherwydd dwi'n gwybod sut i siarad i bobl wahanol a wedyn be maen nhw eisiau. Mae bobl ifanc
i'r diwydiant, yn dod fewn i'r diwydiant bwyd yn hanfodol, mae yna le wrth gwrs i'r ddau spectrwm, yr ei hun a'r ifanc hefyd, ond ar ddiwedd y dydd, os nag ydy bobl ifanc yn cymryd diddordeb yn y diwydiant yma, dydy o ddim yn mynd i ffynnu a dydy o ddim yn mynd i ddatblygu. Dwi'n hoffi weithio fewn hotel management falle. Dwi'n edrych ymlaen i be dwi'n gallu gwneud rili, a gweithio fyny llefydd wahanol.